Halo teman-teman, Halo hari teman. ini kita mau membuat tempat pensil. Ini berupa puzzle stone. Puzzle stone. Gambarnya apa ya? Kita Kayak apa ya ini ya? Ini macam-macam. Ada yang bentuknya gajah. gajah, ada yang monyet, ada yang apa ya ini? Anjing kayaknya. Nah, yang ini apa ini? Kelinci. Nah, kira-kira isinya apa ya bentuknya? Atau gajah ya? Nah, buka. 1, 2, 3. Buka. Bisa nggak? Nggak bisa. Kayak isinya. Ini murah loh teman-teman. Iya. Harganya cuma 4.000. Wow, ini teman-teman ini gambarnya Kucing. Ada lagi. Ada 2 apa? Bukan, ini jadi 1 nanti kita gabung-gabungin. Nah, ini dibuka dulu. Dilepas. Bisa nggak Yuna? Enggak. Kayak gini loh, dilepasnya kayak gini loh. Nah, dilepas. Aku sekarang. Bisa. Aku bisa. Aku gitu. Iya. Sekarang ininya.